Maitei rory, che cheréra Miguel, che rerajoapy Méndez Martínez. Añemoarandu'aína Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Guarani Ayvukuaaty Katupyre mbo'esyrýpe, ha'evahína karaiñe'ẽme Especialización en Terminología Guaraní. Ko árape ahechaukase peẽme che rembiapo ha'evahína ayvu ñehesa'ỹijo tembi'u Paraguái rehegua. Che mbo'ehára ha'e Carlos Antonio Ferreira Quiñónez. Mba'ekuaa tembi'u. Mba'ekuaaguy he'ẽjuky térã ijasukáva. Ayvureko chipa. He'iséva tembi'u Paraguái aramirõ avatiku'i térã ko'ã mokõivevaguigua. Oñemongyra, oñemokamby ha oñemboryguasurupi'akuaáva. Moõgui oñeguenohẽ ko he'iséva? Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ, Guarani Paraguái Ñe'ẽryru, Asunción Paraguái, ary, mokõisu, mokõipa, togue, popa, poapýgui. Techapyrãrõ jaguereko chipáke toiko opaitechagua apu'amimi apu'aguasu, moõgui ojeguenohẽ Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ, Guarani Paraguái Ñe'ẽryru, Asunción Paraguái, ary, mokõisu, mokõipa, togue, popa, poapýgui. Ñe'ẽkuaaty rehegua ha he'iséva. Ko ñe'ẽ ha'e peteĩ téra térã tero, tero jurugua, oguereko pu'ae jurugua, a, i ha pundie jurugua, che, pe. Pundiekõi ha'e che. Oñembojere castellano, inglés, portugués ha francés-pe. Castellano-pe ja'e chipa, inglés-pe chipa, portugués-pe chipa ha francés-pe chipa avei. Ko ñe'ẽ ohesa'ỹijókuri Miguel Méndez Martínez, arakõi, jasykõi, ary mokõisu mokõipa teĩme. Aguyjevete.